Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi nungunnikuusakka eqqartupallassuakka suliartuliivikkama tuaviortariaqassuunga. Aallaqqaammut Head and Shoulders Instant Relief Peppermint-ertalik Tea Tree Scent-ertalik. Uani tipaa ajorisorsuunngilara aamma narrugisorsuunngilara Tea Tree tipaa, nuannarinngitsorujuugaluarpara. Angutaatima ingissimagamiuk, kisianni ammarneqanngitsoq pigaara, imaattoq nungoreernikuuara, una nutaajuvoq, ammagassaavoq, allat massakkut atorpara, kisianni imaattoq nungunnikuuara, iluarisorujussuuakka kigutikka qaqortittarmagit. Taava aamma nungunnikuusakka uku atortorujussuusarpakka, qanormaa nakkaanikut assanniittut piiarlugit. Ermiummi nuunniarsarigaluarpakka, kisianni nuukkuminaatsorujussuuvoq uani, uku iluarinerpaajuakka tamani, meeraaqqat uppataanni allarutini. Uku qituttunnguugamik siaarujussuartarnatillu. Taava uffaatini aamma nungunnikuuara, una suli imasamma natermik ileqqissuara, una Saneximinngaanneerpoq, Dermo Natural, sukkulaajusartalik, ajorinngitsorujussuaq, kisianni allat ammaqqammerpara, taanna iluarinerujussuuara uanngarnit sanilliullugu, taanna una pisiareqqissanngilara. Taava allat karsimiittut nungunnikuusarpassuakka aamma. Taakku eqqartoreerukkit eqqaavimmi tamarmik ingissavakka. Quliut allat. Quliut iipilertalik iluarisorujussuuara una. Paarlakaajaattarpakka ukulu tilbuderaangatalu pisiarisarlugit immikkut iluarisorujussuuakka, iipilit tipigissorujussuaq, atoraangakku tipaa naamallattaajuaannarpara, tipigissaatit immaqa saperukku nuannarinavianngikkakkit, kisianni uanga nuannarisorujussuuara tipaa. Taava Extra Body Paul Mitchelliminngaanneersoq, uku travel size-iupput, iluarisorujussuuara, sualummik nujakka fyldeqartinniaraangakkit imaluunniit pullangatinniaraangakkit atorlugit iluarisorujussuusarpara, takusinnaasarakku pullanganerujussuusoq nalinginnaasumik quliummik atorsimanerani. Taava ekstra bomuldi vatrundiit qanoq taasarnerpaat. Ukua iluarinerpaajunngilakka, kisianni taakku ilaanni pisiarisoortarpakka sungiusimanermut pisiarisaqattaassallugit, kisianni ajorinngitsorujussuuakka, akikitsunngooriarmata ajorineq ajorpakka. Uninut tarnut Nivea Invisible for Black and White. Taanna iluarisorujussuuara uteqattaarfigisorujussuullugulu, kisianni allat massakkut akoqarpianngitsut misilippara. Ajorpallaanngilaq, kisianni una tuuppitaatiginngilaq. Taamaammat una pisiareqqissuara, ulluni kiagunnarpaaffigisussaasannik taanna atussallugu iluarinerusarakku. Taava Lancômeminngaanneersoq misiliuk kiisami nunguppara, iluarinerpaajunngilara misigisimasarama isinni attuumaqqarujoortartut uuliartai, taamaammat angisoortaaluunniit pisiarinissaa soqutiginngilara. Taava aamma iluarisorujussuuakka uku soorlu qanormaa alkoholimik børstikka asapallalaaginnassagaangakkit, qalipaat allat atorniarukku soorlu taamatut. Iluarisorujussuuakka ukua, akikitsunnguupput, pisiareqqittuaannarpakka, allat massakkut pisiarereernikuuakka, uku takussaajunnaarami imatut qalipaatillit pisiarisalerpakka. Taava fodbad Matasiminngaanneersoq aamma iluarisorujussuuakka, taakku pisiarillattaarsuaannarpakka, ilaanni tallimakkaarlugit pisiarisarpakka. Vatsit, ekstra arlallit nunguttarpakka, taava aamma ukua 20 kronillu taama iluarisorujussuuakka, pinnersaatit piiaqqaarnerani aminnit piiarluarlugit. Taava erminnialeraangama ermiutiga pinnersaateqarpallaarneq ajormat, taamaammat iluarisorujussuuara. Iluarisorujorujussuusakka nunguttarpakka. Taava aamma L'Oréaliminngaanneersoq Advanced Correcting Serum. Iluartorujussuuvoq, tipigissorujussuuvoq, massakkut affaani killeqareerpara, piseqqingajalissuunga taamaammat. Una anillassinnaajunnaarnikuugamik ajoraluartumik nungukulaartorujussuuniarunarpakka pisiareqqittuaannarlugulu. Taava Batisteminngaanneersoq aamma iluarisara nunguppoq, soorunami Kalaallit Nunatsinni soqanngitsoq. Tipigissorujorujussuuvoq. Dry shampoo una plus tipigissaatitaa naasorsunnittoq. Aa, tipigissorujussuaq, tamatigut naamagaangakku Londonimi uteqqilaartuaannarpunga Londonimi pisiarinikuugakku. Aa, ajoqaaq nunguttoq. Periarfissaqaqqileruma pisiarissuaq imaassinnaasoq ASOS-imi bestileeqqaarnialeruma ilanngukkinnga taama iluartigisoq. Dry shampoo-ni allani taama iluartigisunut misilittagaqarnikuunngilanga iluarisorujorujussuuakka. Tassa taakku nungunnikuusakka una børsti atorneq ajunngara iluaniippoq Wet n Wild-iminngaanneersoq. Akunnagigakku atornikuunngilanga. Tassa taakkuugallarput nungunnikuusakka. Iluamik katersorpiarnikuunnginnakku unalu aasaq iluamik pinnersarpiarnikuugeriarama taamaammat uffaataanerusut imaluunniit cremiunerusut nungunnikuusakka taamaallaat eqqartorpakka. Qujanaq isiginnaaravit, uanga suliartupallalerpunga ima, qanormaa piareersarnikuuriarama suliartornissaq. Suliartoraangama imannak isikkoqartuaannanngilanga immiusserusullungaana. Siullermik immiukkaluarakku nipaa ajorami. Taava massakkut immiuteqqinnikuugakku neriuppunga uteqqinnera nuannarissagissi ilaquttakka maaniinnikuummata, sivisoorujussuarmik peqarnikuunngilanga inuunera allanngornikuugami. Imminut aamma qanormaa inisseqqaalaartariaqarama taamaammat massakkut aallarteqqinniarulerpunga piffissakka ilikkarpakka qanoq ittuussanersoq taamaammat takoqqillattaalerumaarpunga ajunngitsunnguugisi takoqqilivippugut. Bye.